Yo. Kazini yabo. Yebo baba, yebo baba. Geshe noBhubesi. Yebo, Bhubesi. Gcwala. Geshe Simba. 035 baba. EMP Sikazi. Ah. Yes. Yebo, sambe. Ah. Batshele, Khethe wekixetshulwa ngemvubu. Batshele. Geshe noBhubesi. Hayi man, batshele. Nokuthi sikhona sifika Ngithi sirepsina. batshele. Fologo bazingadi Hayi siyabafukuza. man, batshele. Khethe wekixetshulwa ngemvubu. Batshele. Geshe noBhubesi. Hayi man, batshele. Nokuthi sikhona sifika Ngithi sirepsina. batshele. Fologo bazingadi Hayi man, siyabafukuza. batshele. Sebecula bonke lamafela sayarepha. Lamavesa shots ngathi isindi samalema. Kwala noma nimemeza ingoma zenu ziyakhwehlela nikhipha njalo noma nihlekwa. Nisibulela amazolo ngeke nilunge nifike izolo iskila sikho niyabhibhila. Kabuhlungu sekenethandwa bengayirometsanga fila ngathi mgeshe kushoda uringo sobaqema ingozi yazi kushoda umadla ingozi umesa nathi ufana negundane mregumbela umgodi ngathi uzovela uphoseke ngithi ngakithi nginegodi wena umtshela ngama-section ngakithi nginegodi. Ngicoma ko-Facebook namalakha akolekiwe impahla zenu ibolekiwe namafoni aphihlikile. Buye sisekeni nina nibhizi nihlele estudio esofeni ukhaya dladla kuzalo ni-ekthiso kwamathekeni. Senihambe nikhukhumala namabhits adownloadiwe sekubhimba namadala babazane nathi mhloli ikhehla nizofela kwi-mic. Phendula umrap isinene phenduka ukudla kwenduku irap sirepha ngesiZulu njengendaba zokhozi i-FM sithulela ngesiZulu. Yo, mina ngisiyinyoni ngeke ngibalekele isikhuse ngizobabhanqa bonke ngishaye iphantshi ngeke ngigcukuze ngibanyukunye bazogcwala ngiphethe usimba ngifike nithi ngigcwele ngathi ekubeni niyasikhuluma. Buye sisekeni. Batshele. Khethe wekixetshulwa ngemvubu. Batshele. Keshe noBhubesi. Hayi man, batshele. Nokuthi sikhona sifika Ngithi sirepsina. batshele. Fologo bazingadi Hayi siyabafukuza. man, batshele. Khethe wekixetshulwa ngemvubu. Batshele. Keshe noBhubesi. Hayi man, batshele. Nokuthi sikhona sifika Ngithi sirepsina. batshele. Fologo bazingadi Hayi man, siyabafukuza. batshele. Sirep uJese efisa ukubuya quick dlalela ngemuva njenge-dread abantu bophele back imvula efike yanamandla sikhukhula kwasana ngeke kusala ngisho ilanga ngoba ngisho nje kwasana. Ngizama ukushaya isingisi naleswege siyanixaka welani mfazi omnyama nishaya isiginci nekukudlala ngama-beats nithi nama-hits kodwa manje asizwa nix bangenithi Yo. udodotha ama-artist Ngathi ngizalwa asazokwitha. Kanye nonina ngifila ngathi ngumalume mkeshe uphehla udlame wathi simba mfana sibalume sebevumile njengetshere kade kwasinqaba uqoma ngafunga simpepho sivele sidlule sihlale phansi emsamo nina sinibeke ngasemnyango ni-actisebadomet. Noma ngingagqoka isidwedwa nekuropha inyova dam zonifaka imvubu nespin kick isafandam nginibukela phansi sengihamba ngendiza mshini ngizonifuthisa ngeflow nginingqongqise nize nishunqe nifike nidla amasi bese nibuya nimesa nathi. Wow, ngamesa nathi esikhundleni sokuthi uhambe nathi yithi sifike kuqala ukamuva njengomsila abakhuphula amasokisi nankaphele sewa. Yo. Phusha umrep uphinde umsefe umbambe sewa. Hayi bo. Mana phela mgesha ngakaqedi bengisafuna ukusho ukuthi Hayi hayi, batshele. Khethe wekixetshulwa ngemvubu. Batshele. Mgeshe noBhubesi. Hayi man, batshele. Nokuthi sikhona sifika Ngithi sirepsina. batshele. Fologo bazingadi Hayi siyabafukuza. man, batshele. Khethe wekixetshulwa ngemvubu. Batshele. Mgeshe noBhubesi. Hayi man, batshele. Nokuthi sikhona sifika Ngithi sirepsina. batshele. Fologo bazingadi Hayi man, siyabafukuza. batshele.